Хайырлы сәғәттә эфирда Ишембай яңылыктары, студиялы Алина Садриддинова. Иң тәүдә сыгарылыш турахында кыскаса. Кәләштәрдән күҙәр камашты. Ишембай ҡалаһының Башҡорт нефтен тәүләп асыусылар майданында кәләштәр парады үтте. Башҡортостанда быйылда мохтаж балаларға мәктәпкә йыйынырға ярҙам итәләр. Хәйрия акцияһы республикала 8-нче тапҡыр үткәрелә. Йәштәр эштәре буйынса комитет белгестәре ел һайын йәмле йәй көндәрендә кәләштәр парады ойоштора. Быйыл да сара сағыу һәм үҙенсәлекле үтте. Парад сиктәрендә кәләштәр флешмобы, дефиле, фотосессия ойоштырылды. Парадта быйыл ҡатнашырға 16 кеше дәғүә итте. Сараны беҙҙең ижади төркөм дә күҙәтте. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Ғаилә тормошы, әсәлек төшөнсәләрен сағылдырған кәләштәр парадын һәр кем көтөп алды. Фәһемле тамашаны күҙәтергә олоһо ла, кесеһе лә күпләп йыйылды. Байрам сараһы гүзәл заттарҙың Ленин майданынан алып, Башҡорт нефтен тәүләп асыусылар майданына тиклем үтеүенән башланып китте. Кәләштәр парадын үткәреү матур йолаға әүерелде. Йәштәр эштәре буйынса комитет белгестәре тарафынан ойоштырылған сара быйыл 3-нче тапҡыр үтте. 18 йәштән алып 35 йәшкә тиклемге ҡыҙҙар инде күптән кейәүҙә булған гүзәл заттар тағы ла бер тапҡыр туй күлдәктәрен кейҙе. Быйылғы йылда 16 туй күлдәген кейгән ҡыҙҙарҙан тыш, парадта 12 бала ҡатнашты. Кескәй ҡыҙ һәм малайҙар туй күлдәктәрен кейгән ҡыҙҙар менән бергәләп йыр бейеүҙә, дефиле һәм башҡа төрлө конкурстарҙа ҡатнашты. Это будущее нашего города. Кәләштәр парады тағы ла бер тапҡыр туй күлдәге кейеү генә түгел, ә үткән иң сағыу, шатлыҡлы мәлдәрҙе яңынан кисереү ул. Туй күлдәген кейгән ҡыҙҙарҙан да бәхетлерәк кеше юҡ ине был көндө. Кәләштәр парады теләгән һәр кемгә үҙен төрлө яҡлап һынап ҡарарға мөмкинлек бирҙе. Сара үткәрелеүенә үҙ өлөшөн индергән фотографтар, визажистар, парикмахерҙар һәм башҡа күп көс һалыусыларға рәхмәт хаттары тапшырылды. Байрам сараһында ҡатнашыусы һәр гүзәл зат иҫтәлекле бүләктәр менән бүләкләнде. Байрам сараһын матур концерт номерҙары биҙәне. Һәр йылдағыса кәләштәр парады юғары кимәлдә үтте. Байрам һәр кемдең күңелендә оҙаҡ һаҡланыр. Алина Садриддинова, Илназ Биккужин, яңылыҡтар сығарылышы. Башҡортостанда быйыл да мохтаж балаларға мәктәпкә йыйынырға ярҙам итәләр. Беҙҙең республикала был хәйрия акцияһы 8-нче тапҡыр үтә. Акция ауыр тормош хәлендә ҡалған ғаиләләргә һәм балаларға яңы уҡыу йылына әҙерләнеүгә ярҙам күрһәтеү маҡсатында ойошторолдо. Теләгән һәр кем ҡатнашып, ауыр хәлгә тарыған ғаиләләргә ярҙам итә ала. Канцелярия тауарҙары, яҙыу әйберҙәре, дәфтәр, һүрәт төшөрөү өсөн кәрәк-яраҡ, балалар ижады өсөн йыйылмалар өр-яңы килеш, портфель, мәктәп формаһы, дәреслектәр,
әсәрләр, нәфис әдәбият, яңы яки яхшы һакланган килеш кабул ителә. Йыелган әйберҙәр август аҙағында һаулығында етешһеҙлектәре булган, ишле яки тулы булмаган ғаиләләрдә тәрбиәләнгән ата-әсә ҡарауынан мәхрүм ҡалған балаларға тапшырыласаҡ. Бөгөнгө көндә мәктәпкә йыйынырға ярҙам ит акцияһына ҡушылыусылар ҙа бар. Әлеге ваҡытта был акцияла Мәғариф бүлеге, Руде Ресюк ойошмаһы ҡушылдылар. Быйылғы йылда ла үткән йылдағы кеүек акцияла ҡатнашыусылар бик күп булыр тип ышанабыҙ. Акция август аҙағына тиклем дауам итә. Акцияла ҡатнашырға теләүселәрҙе Стахановсылар урамы 67-нсе йорт адресы буйынса көтөп ҡалабыҙ. Август айында Ишембай ҡалаһында үҙенсәлекле һунар эттәре күргәҙмәһе үтәсәк. Сарала үҙҙәренең 4 аяҡлы дуҫтары менән Күмертау, Салауат, Стәрлетамаҡ, Әлшәй, Миәкә, Йыйәнсура һәм башҡа ҡала райондарҙан 40-тан ашыу кеше ҡатнашасаҡ. Ишембайлылар һәм килгән ҡунаҡтар билдәле һунарсылар һәм һирәк осрай торған эттәр менән таныша ала. 10 айҙан 10 йәшкә тиклемге тоғро дуҫтарыбыҙ үҙҙәренең оҫталыҡтарын күрһәтәсәк. Уларҙың сығыштары тәжрибәле эксперттар тарафынан билдәләп аласаҡ. Хәҙер Рәсәй һәм республика хәбәрҙәре тураһында. 2018 йылдың 6 айында Башҡортостан ЗАГСтарына дәүләт хеҙмәттәре сервисы аша 16 меңдән ашыу ғариза килгән тип хәбәр иттеләр республиканың мәғлүмәтләштереү буйынса дәүләт комитетында. Был хеҙмәт 2017 йылдың июль айынан эшләй. Бынан тыш республикала йәшәүселәр электрон формала никахтарын ғына түгел, бала тыуыуҙы, уллыҡҡа йәки ҡыҙлыҡҡа алыуҙы һәм башҡа хеҙмәттәрҙе лә теркәй ала. Башҡортостанда йылы миҙгел башланғандан 105 урман янғыны теркәлгән. Улар 800 гектарға яҡын майҙанға зыян килтергән тип хәбәр иттеләр республиканың урман хужалығы министрлығында. Уларҙан 93-ө һүндерелмәгән усаҡтар арҡаһында кеше ғәйебе буйынса булған. Урмандарға 2 миллион һумға зыян килтерелгән. Урман хужалыҡтары хеҙмәткәрҙәре даими рәүештә үҙ биләмәләрен күҙәтә. Бынан тыш 26 авиа осош башҡарылған. Урман хужалығы министрлығы инспекторҙары ваҡиғала ғәйепле кешеләргә ҡарата 257 административ протокол төҙөгән, 1 миллиондан һум ашыу штраф яҙған. 4 осраҡ буйынса енәйәт эше ҡуҙғатылған. Башҡортостанда 200 меңдән ашыу эшләүсе пенсионер август пенсияһына өҫтәмә аҡса аласаҡ. Пенсия фондының төбәк бүлексәһендә аңлатыуҙарынса, уларға пенсияны ҡәҙимгесә ғаризаһыҙ ҡайтанан иҫәпләйәсәктәр. Фонд бүлексәһенә мөрәжәғәт итергә, ҡайтанан иҫәпләүгә ғариза яҙырға кәрәкмәй. Һәр эшләүсе пенсионерҙың өҫтәмә күләме уҙған йылда уның өсөн эш биреүсе түләгән страховка йығанәләре суммаһына бәйле төрлөсә була. Иң ҙур арттырыу 244 һум тәшкил итәсәк. Август төҙәтмәһе эшләүсе пенсионерҙар өсөн пенсияның берҙән-бер арттырылыуы. 2016 йылда Рәсәйҙә эшен дауам иткәндәр өсөн пенсия индексацияланмай. Ә бына бөтөнләй хаҡлы ялға сыҡҡандан һуң тороп ҡалған индексациялар кире ҡайтарыла һәм пенсия арта. Рәсәй пенсия фондының Башҡортостан бүлексәһе мәғлүмәттәре буйынса төбәктә бөтәһе миллиондан ашыу пенсионер йәшәй. 200 меңдән ашыуы эшләүен әле лә дауам итә. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.